Dyma'r hopper! Maen nhw'n defnyddio hwn ar raglenni teledu a ffilmau i greu ffrwydradau. A ni wedi dysgu, os ti'n rhoi rhywbeth yn hwn, mae fe'n hedfan yn bell iawn. Ie, lawnsio ni y peli rygbi ar ddechrau'r gyfres. Ti erioed wedi meddwl os yw ffrwythau a llysiau mynd i ffrwydro neu fflio mas o hwn? Na? Ti'n moyn ffindo mas? Paflai. Mae'r arbrof yma'n un beryglus, felly mae criw Real SFX nôl i'n helpu ni a gwneud yn siŵr bod ni'n saff. Reit, mae da ni blod frysychen, melon, afal. Ond yr oren sy'n gynta, a ti'n meddwl bydd e'n fflio neu ffrwydro? Fflio, dwi'n meddwl. Oce. Mae'r tanc llawn aer, fel balŵn metal. Pan mae'r tanc yn agor, mae'r aer eisiau dianc. A'r mwyaf o wasgedd, y mwyaf o rim sydd gan yr aer wrth adael. Ond ni'n mynd i roi bwyd yn y ffordd. Reit, ni'n mynd i seithi'r oren, mas o'r peiriant yma, draw i'r bryn na. Gobeithio! 3, 2, 1... Mor beth! Mae hwnna wedi hedfan Milltiroedd. Mae wedi teimlo fel, dwi? Mor beth! So oren, nath e ffrwydro neu fflio? Wel, fflio I credu. Mae dyn ni afal nawr, so beth ti'n meddwl bydd yn digwydd? Mae fe'n siap tebyg, yn dweud? Ie, mae fe'n grwn, falle ddim mor cyson â oren. Fi'n meddwl bydd e'n ffrwydro. Falle. Ie, gawn ni weld. Gweld? 3, 2, 1... Wow! Reit, mae hwnna wedi fflio. Gadw ei siap, yn dweud? Ie, o'n i'n meddwl bod fe'n ffrwydro. Ond nath i ddim mor bell â yr oren. Na. O'n i'n disgwyl i'r afal ffrwydro yn yr awyr sy'na, ond nath e aros yn gyflawn nes bod e'n bwrw'r llawr. Fflio neu ffrwydro? Sa'n gwybod? Ffrwydro fe. Ti'n meddwl? Ie, mae'r siap yn angyson, yn dweud? O, gan i weld. 3, 2, 1... Oh! Mae hwnna wedi hedfan lot ymhellach na ni'n disgwyl. O, beth yw hwn? Melon, Aled. Fflio neu ffrwydro? Yn y pen draw, dwi'n meddwl neith e ffrwydro. Ie, fi'n meddwl bydd e'n fflio ddo, achos mae fe'n yn llyfan, yn dweud? O, gan i weld. Ie, oce, barod? 3, 2, 1... Brilliant! Ie, o ti'n iawn, a dde'n ffrwydro. No, nath i ddim o'r bell, no? Na. Mae credu yn gyffredinol, nath popeth ffrwydro pan oedd wedi glanio. Popeth wedi fflio rhywfaint, ydy, ie. Ti'n dweud bach yn llwglyd nawr, Rhys. Ble ath yr oren na?